Үтүө сарсыарданан күндү истээччилэрим. Дьэ мин бу кэпсээммин ипсээммин аҕалыыбын. Киһиэхэ үс аллара дойду кута баар, киһи аайы. Бу куттар тустарынан кэпсиэҕим. Ааспыкка кэпсээбитим түөкүн кут диэн баар, киһи аайы. Кини бу киһи хаҥас өттүгэр олорор, үчүгэй киһи түөкүн кута кыра буолар. Куһаҕан майгылаах киһи түөкүн кута улахан буолар. Диэн кэпсээбитим, ону билигин кылгастык эмиэ хатылыам. Былыр ити чыпчахай диэн баар этэ, оҕону иитиигэ. Саха хаһан даҕаны оҕону үлтү таһыйбат, маннык чыпчахайын охсор этэ. Иккитэ өстө илиигэ. Ону даҕаны сылга биирдэ иккитэ эрэ. Оҕонньук мөҕүллэр, таһыллар буоллаҕына уонна дьэ бу чыпчахайы куруук дьэ истиэнэ кыбытан бараннар оҕону куттууллар. Ээ мэниктээмэ, ону-маны ордук хоһу тыһыллаһыма итимини чыпчахайы кытта билсиэҥ дииллэр. Оччоҕо оҕо наһаа бэрээдэктээх буолар, иһигэр маннык олох киил баар буолар. Мантан тахсыбаппын диэн. Бэрээдэк үөскүүр оҕоҕо. Оннук мөҕүллэн-тиллэн чыпчахайтан улааппыт оҕо түөкүн кута кып-кыра буолар. Атаҕа кыра буолар. Оттон ити билиҥҥи курдук билигин оҕолору наһаа атаахтык иитэллэр. Ити мин куоракка сылдьан көрөбүн. Дьэ маҕаһыын таһыгар игин олох харылыы-харылыы тэйиккилии ойуккалыы турар оҕолор бааллар. Ити атаах оҕолор. Чыпчахайданар оҕо хаһан даҕаны инник харыллаабат орулаабат. Уу чумпу буолар. Чэпчэкэтинэр оҕо бу түөкүн кута кыра буолан кини олох үчүгэйдик олорор. Ол иһин нууччалар били тугу эрэ сыыһа аҥардаххына сплюнь через левое плечо дииллэр. Дьэ маны мин кэпсээбитим уонна ордук хатылаабаппын. Маны таһынан киһиэхэ өссө икки кут баар, аллараа дойду кута. Бу манна түөскэ олорор сөбүлээбэт диэн абааһы баар уонна манна запятой баар. Запятой курдук икки харахтаах Маннык запятой Ити абааһы көрөр диэн абааһы. Бу киһи аайы баар. Үчүгэй киһи киэнэ кыра буолар. Маннык. Оттон дьэ куһаҕан киһи киэнэ маннык улахан буолар. Ханныгар тиийэр. Бу сөбүлээбэт уонна абааһы көрөр Куттар хайдах улааталларый? Киһи куолулуур, критикалыыр, дьону хаҥарар буоллаҕына улаатар. Ханнык бара дьон депутат да буоллун, чиновник да буоллун, баһылык да буоллун хаҥарар буоллаҕына бу сөбүлээбэт диэн кута улаатан барар. Ордук арыгы иһэр буоллахтарына улаатар. Арыгыһыттар кинилэри наһаа түргэнник улаатар, дьэ бу уонча сыл арыгылаатахтарына баһан ылыгар тиийэ кэлэр. Бу маннык кэллэҕинэ бу киһи даҕаны суумнаан барар. Ыалыһан кэбиһэр, дьиэтин ыһан кэбиһэр. Бу сөбүлээбэт абааһыта улааттаҕына. Маннык кыра буолуохтаах. Ити аргы иһиттэн хаамай кини улаатар. Оттон бу абааһы көрөр диэн бу икки харахтаах бу абааһыбыт буоллаҕына эмиэ улаатар. Арыгыһыт киэн эмиэ маннык бу киһи саннын саҕа буолар. Оччо бу киһи эмиэ дьиэтирдэҕинэ Дьиэтин ыһан кэбиһэр, ону ити сахалар суумнуур дииллэр. Бу маннык киһи бэйэтэ кыччатыан сөп. Бастатан киһи бастатан туран киһи арыгыны иһиэхтээх. Уонна дьэ били киһи илин диэки хайыһан ити салгын тыал иччитигэр махтал, уу былыт иччитигэр махтал, күн уот иччитигэр махтал, сир дойду иччитигэр махтал диэн махтанар буоллаҕына, үҥэр буоллаҕына бу киһи куттара кып-кыра буолаллар. Оччо киһи олоҕунан довольнай буолар, киһи олоҕунан астынар, дуоһуйар. Бу түөкүн кут улахан буоллаҕына, ийэтэ итинник махтанар үҥэр буоллаҕына, илин диэки хайыһан туран, оҕотун түөкүн кута кыччаан барар. Ол иһин дьэ ити сүүрбэлээх иҥин атаах уол дьэ улаатан баран арыгылаан, хайаан дьэ айдааран, куйдааран барар буоллаҕына, ийэтэ хайаан да бу саха итэҕэлигэр киирэн үҥүөхтээх. Аны итэҕэл саха итэҕэлэ диэн бу дьоннор тоҕо эрэ ааттаһыы көрдөһүү курдук өйдүүллэр. Итэҕэл диэн тугуй? Мин кимтэн көрдөһөбүн диэн. Таҥараттан дуу, аал уоттан дуу, байанайтан дуу, кимтэн көрдөһөбүт диэн. Итэҕэл диэн көрдөһүү буолбатах. Итэҕэл диэн киһи ыраас энергияны оҥоруохтаах. Махтанан, иччилэргэ, айылҕа махтанан. Бу ыраас энергиянан киһи олоҕун, дьолун-соргутун атылаһар. Эн махтанар буоллаххына эйигиттэн ыраас энергия таххар, эн онон дьолу-соргуну, табыллыыны атылаһаҕын. Эн буола кыйыттар, кыыһырар, кыйаханар, дьону аһарар буоллаххына эйигиттэн куһаҕан энергия таххар. Куһаҕан энергия киһи тугу атылаһар? Дьэ били ол бу быһылаан, түбэлтэ, ыарыы барыта ити Куһаҕан энергиянан кэлэр. Ол иһин киһи бэйэтин олоҕун бэйэтэ оҥостор. Киһи диэн завод, фабрика, генератор буолар. Хайдах энергия оҥороҕун, оннук олохтоох буолаҕын. Үтүө энергияны таһаарыаҥ, махтаныаҥ, үчүгэйдик олоруоҥ, оҕолоруҥ арыгы испэт буолуохтара. Оттон дьэ ити кыйытта кыйахана кыыра сылдьар буолуоҥ, дьону саҥарар, куруук куолулуу сылдьар буоллаххына, биллэн турар, кирдээх энергияны наһаа элбэҕи оҥорбутуҥ оҕолоргун да охсор, бэйэҕин да охсор, дьылҕаҕын. Ол иһин дьэ киһи төһө кыалларынан бу сөбүлээбэт диэн кутун, бу абааһы көрө диэн кутун ити махтанан кыччата сылдьыахтаах. Оччо киһи этэҥҥэ олорор. Бу куттар төһө улахаттар оччонон киһи олоҕун алдьаталлар. Бу куттар төһө улахаттар даҕаны. Бу куттар киһи аайы бааллар, төһө кыалларынан кинилэр кыра буолуохтаахтар. Ону биһиги махтанан эрэ кыччатыахпытын сөп.